Nonin aning kesodun, aning kehodun ajoine si la a-action areng pasurelo, lasonlo, velo mane rat atum nangkepu abang he, nangmatha abang he. Sitame ne asonsi, ne pei asame tame ne tangdetji, ne pei asame non nang, ne pi asame ma tang ne tangdetji. Sitame ne lapuson ne toi longle, bang aphan toi longle lapen alangtum nangkorke pute ne ta chingkike mati. Te bang nangkordetlo, first nangkekor ne receive ta receive dunde. Amat aphi nangke-call thu ong ansi ne receive dun pi he. Apinso ke amu chopik pu, amu chopik pulo anke nephan pilo ne puke, nangjirpo atum jongsi inutvet amu kecho, amonit do pulote, halaso amonit a-number nangpipo, nangtum nangjirpo aphan pa-call ra, amu nami ma pu pabai non. Laso si netum apinso pen arloso aphan ne dampo pusonsi nangkaningje nephan. So, kardom Karbi Anglong, nemen henlo Long. Lapen ne pi apotsi laso video abang ne chobanai nangkok ma pulote, alam abang ke lalo, tuve ne news along theklonglo he, mane nemen ta nang-en pondet, mane Dengjir latum along pen mane link doji pusi nangpu he. Sitame laso video aphuthak si ne laso video kevan-iklo. Lapen kecheng me kejut an nanglangdun-iklo. Neli nangchethan lerpo do-an apot ason same. Halaso ahut mane ajo apor 29 ajo, 29 ajo, porphai ko-an lo, 8:30 ma 9 lom lo he. Nephan phone nangkorlo inut asarpimar. Phone nangkor pen nephan nangpulo, mane nanglo ma Long ke, pulo mane nephan nangkorlo mati. Amat ne abang ta, o kalanglo, pulo anke. Arloso nephan nangpulo, nang number ke ne Anima Teronpi alongsi ke-en. Lasi ne nangkordetlo Long thangthe bo, pulo amat ne abang ta thangthe, pulo he. Anke mane laso pen abang ke nangkatpetlo. Nangkatpetlo, mane nangkatpet mane dolang, mane nang-arjulo jatlo. Nangtum arjuri men kibom lang ma pulo. Ne chingki chikaklo pu ne than daklo. Anke oi to, pulo anke nangkatpetlo arloso abang. Apre ke 9:30 10 along ne nangcall thulo, mane, aso jur, mane so nangcall thulo, amat anke kipu abang ke pilo, mane Women Society atum netum ke pulo. Nijirpi aphan, nijirpi a-boyfriend pensi kachingki arjulin ke, mane kejui dam ta photo chiklik ta ari chikroi chom chebam he titi car along hajat pulo. Anke nijirpi aphan abang ke arjulin ajoine break up daklo pusi kaningje he, ne amen chinine sita, Anima Teronpi si ne number kepi pi ya. Neli ta amen arjudunde he. Sitame chekak dak pulo, anke laso apotsi alangtum nangpulo Women Society netum arum chinidet, arum nangthandun thekji ma Long, pulo. Amat ne ke arum chinine he, sitame lapuson areng paso damji jaji pu ne chinine mati. Amat nijirpo ne FB along ke Sarkiri pu, hala tuve le nangtum theklongpo news along mane nemen ko lai abang he. Sarkiri pu. Laso amonit a-number ne piloklo. Amat latum pitong chingkine ne la-an chinidetlo he, laphan kordet non, pulo. Anke aphi nangcall thulo, anke pilo nangkipu ke, nephan ke, asarpimar atum ke, nangchekrong Women Society mati. Nephan nangpulo, Long, netum ke phone chingki chingki-etlo, sitame amonit aphan ta nep nangji pu. Apinso aphan ta nep nangji pu. Anke kopilo nephan nangpu ke, apinso ke amu chopik pu. Amu chopik pulo, anke nephan pilo ne pu ke, nangjirpo atum jongsi inutvet amu kecho, amonit do pulote, halaso amonit a-number nangpipo, nangtum nangjirpo aphan pa-call ra, amu nami ma pu pabai non. Laso si netum apinso pen arloso aphan nep dampo pusonsi nangkaningje nephan. Alam abang lalo. Anke do-an ne chetheklongbom hedi mane anu kaprek atum nangpulo Long achalbon, Long achalbon pu. Sitame ne nanglitum aphan choningri parlo, ne lason klemkle ahok ahang nang, ne God promise nang ne lason klemkle. Ne pei aseme yo God promise nang, ne jata klemkle ne lason. Lapen ne ning sodunde ne. Anu kaprek atum nangmatha ason mati. Aning kesodun ajoine si a-ex husband. Lalo, ahok lo ex husband lo, aphrang kedamtang alam abang ke ta chinidetlo he, sitame non nephan nangkipu abang ke a-ex husband si keklem, Long si keklem, Long si thengdamnon, jadamnon pu achal keklem, ya, nephan nangkipu. Sitame ne lason pu chinine mati, dam pen areng paso damre pen ekdom ali bithe thengdamre yare pu ne chinine mati. Lapen neke arloso atum aphan ta chinine mane haladak pilo anu kaprek atum non lom, non post lo, tuve to dap ta ne theklonglo, mane arloso amen ne chinine, amen nangchethan the nangkarju ta. Anke ladak news along theklonglo Dengjir pu. Anke anu kaprek atum nangpulo, mane Long aning kesolo, mate Dengjir pensi kachingkibom latum, pulo he. Anke neke amonit aphan ta chinine mati, komat arloso tong Dengjir lone, kolobang tong Dengjir lone, ne chinine mati. Sitame lasonsi nangpuronglo nephan. Mane aning kesodun, aning kehodun ajoine si la a-ex aphan areng pasurelo, lasonlo, pulo mane rat atum nangkipu abang he, nangmatha abang he. Sitame ne asonsi, ne pei asame tame ne tangdetji, ne pei asame non nang, ne pi asame ma tang ne tangdetji. Sitame ne lapuson ne toi longle, bang aphan toi longle lapen alangtum nangkorke pute ne ta chingkike mati. Athe bang nangkordetlo, first nangkekor ne receive ta receive dunde. Amat aphi nangke-call thu ong ansi ne receive dun pi ya he. Alam abang lalo. Ketheng damji kechok damji pu ke nephan ta nangthanthe mati, ne ta chinine mati. Mane women society ne nijirpi a boyfriend pensi, nijirpi a boyfriend aphan ke chekak daklo pinso, lasi non latum aphan nepji arloso pen puchot mati. Han nephan ke ne ke thang alam chinine, mane hala Sarkiri pu oso to news along theklonglo, Facebook along Sarkiri pu he. Laso number hodai dunloklo ne, mane latum abang ke chechini pu alo he. Anke lapuson alam klangji pu abang ke ne chechinine dolo, la-an abang ke ne ta he. Halaso pen ne ching, mane number send dunde, jat dunde, receive dunde thangthepo. Sitame non aphi ke nephansi lam nangpa-ongronglo mati. Anur kaprek aphan pupe si non glass goi thoi ke nephansi nangpurong. Ne thang ke chokche ave kosonlo ne ta kedo thekpo ke. Lasi nanglitum aphan ne choningrilo, do-an ason sitame ne nangchethan daklo, lasi lam ta ne patute, patu ta thekthe, ne ahok alam si nangchethan daklo. Lapen mathanon nanglitum ta, neli ke mane lason klemkle ne ke chal kuri re, jat je arloso danger aphan ta ne ke chinine, amen ta chinine, ahem ta chinine, athe ana number pen nangcall hamlo, anke a danger pu chini ta hala Sarkiri he, Sarkiri ke post ansi ne ke chini lang. Lasi do-an korte ingjir non mane brother sister punon hadi. Mane nephan nangputot non, ne thang ke chokche ave. Lasi do, alam ai ne nangchethanji pu abang lasi do. Non ne non laso video si bonai nangkok pu he.